Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба аилатәара аартуа иазгәеиҭеит ԥхынҷкәын мзазы ауалафахәи атәанчахәи ҳтәыла ауааԥсыра зегьы ишрызшәаз, ари нахысгьы уи аҿы аиҵахара ҟамлар шакәу, дазҿлымҳан араионқәа рбиуџьет ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Мы все очень неплохо поработали в декабре месяце, выполнив все бюджетные обязательства, несмотря на все трудности, все социальные вопросы, заработная плата, пенсии, пособия. Всё это в полной мере было выполнено всеми вами. Вот. И такая же задача стоит у нас, естественно, в январе. Какая ситуация в районах для выплаты заработной платы, всех тех выплат, которые мы должны бюджетникам. Гагра араион аҟны абиуџьеттә хырхарҭа аусзуҩцәа ажьырныҳәа мзазы руалафахәы ашәараҿы апроблема ҟамлароуп иҳамоу арбагақәа рыла ҳәа азгәеиҭеит аамҭала араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Адамыр Ҵышәба. Ашәарақәа 65 миллион рҟынӡа инаӡалоит. Аҟәа ақалақь абиуџьетгьы ауалафахәы ашәара шьҭнахуа иҟоуп ҳәа азгәеиҭеит аҳҭнықалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Алхас Лагәлаа. Аҟәа араионгьы уи аҿы ауадаҩрақәа зцәырҵӡом, иҳәеит иқәгылараҿы араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Аслан Сангәлиа. Гал араион аҟынгьы зегьы аусутә режим ала имҩаԥысуеит, аиҵахарақәа ыҟаӡам. Гәдоуҭа араион аҿы акәзар, рхатә биуџьет ала ауалафахәы ашәара залыршахаӡом, аҳәынҭқарратә биуџьет иханарҭәаароуп. Ашәатәқәа иааидкыланы 40 миллион рҟынӡа инаӡоит. Расимович, цқьа игәашәҭ, нас иамуӡоны ауаа, нас ацхыраара ҟаҳамҵакәа шәаанҳажьуам, аха игәашәҭ абааԥсы, избанзар, ну, иуадаҩуп, иуадаҩуп, имариам иахьа убарҭ азҵаарақәа рыӡбара. Алашара ноиабр месяц иҳараӡак нас иҟақәоу зегьы ноиабр месяц агенераторқәагьы, асадикқәагьы ирацәаны ашколқәа аус ахьырмоуз ыҟан, игылан ажәытә уаанӡа иҟақәоу зегьы изыҟан, аха нас аус ҳаруӡомызт, абарҭ адуқәа иҟаз, урҭ ԥхасҭан агьин убарҭ реиҭашьақәыргылан, нас иаҳарак ари аӡыжә ду алашара аныҟам, генераторқәагьы убас асадикқәа фба афон, егьи нас ара Беновичгьы иҳәоит, нас иҳалшоз ала, нас убарҭ приобретение ҟаҳҵеит, ижәдыруеит, ала, нас 10-киловаттный аумгар егьыс иааугеит ҳәагьы ахәыҷқәа рхәы аҟаҵарагьы абас еиԥш аположениеқәа ыҟоуп. Ус ашколқәагьы хабалак нас ибзиоуп, аҭагылазаашьа цәгьаӡам. Убри азыҳәан нас арасходқәа иҟаз зегьы абрахь ицаны иаҳҵеит. Те, кто занимается бизнесом, они должны вовремя платить налоги. Мы не можем им такие уступки давать. Игәашәҭ, ещё раз позовите налоговиков, пожалуйста. Ну, иҟалаӡом убас, уажә иаҳзымшәаӡеит, нас иаҳшәоит ҳәа, мы не можем оставить бюджетную сферу без заработной платы. Тҟәарчал араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Витали Кәыҵниа иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра абиуџьет аҟынтәи ацхыраара ишазыԥшу ажьырныҳәа мзазтәи ауалафахәы ашәаразы. Гәылрыԥшь араион аҟны акәзар, абиуџьеттә ҭагылазаашьа цәгьам, аха макьана категориақәак аԥара рыҭаразы абиуџьет иҵегьы хаҭәаароуп ҳәа азгәеиҭеит араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ҵнариа. Очамчыра араион аҟны афинанстә ҭагылазаашьа иаӡгоу ахырхарҭа Акамшьиа акра макьана акырӡа ихьысҳауп. Акызаҵәык, ижәдыруеит, нас, ҳара ҳбиуџьет еиҳарак изыдҳәалоу ари аԥсыӡ аглыхроуп, иара сынтәа, нас, наҟ-наҟ ишыҟало ҳаздырам, аха иара сынтәа даараӡа имаҷуп, убри аҟынтә ауадаҩрақәа ҳазцәырҵыр ауеит, нас, ҳаԥхьаҟа ҳахәаԥшып шыҟало аҭагылазаашьа. Ну, ҳара ҳаҽрымаҳгеит азы Очиногорский институт, ари спутник гасҭо. Иччоит ҳәа информациа ыҟаӡам, иаҳараӡагьы угозар уи, нас аԥхьаӡа ара иҟаларц азыҳәан Ҭырқәтәыла иҟалароуп. Ҭырқәтәылагьы ыҟаӡамызт, арагьы иҽеихаӡом, ус шыҟоу. Изыдырҳәалақәо рацәоуп, аха иаҳарак аӡы, аԥсабаратә ҭагылазаашьа. Убри аҟынтәи уи Очамчыра араион ианымшар ауӡом, нас, иарбақәоу абиуџьет аҟынтәи. Урҭ даара ирыцхраауан. Макьана азауадқәа акы тест ҳасабала аус ауеит, мамзар егьырҭ азауадқәа ус руӡом уигьы. Аӷбақәагьы мааӡац, убра. Уи агара, аӷба аԥсыӡ ҟалар мышкала иааиуеит, аха иҟаӡам. Все резервы подтяните, насколько возможно. Ну, а что не сможете подтянуть, но будем стараться помочь. Нам тоже очень сложно эти вопросы решать. Так что давайте на связи с Министерством финансов. Необходимо, пожалуйста, я тоже готов постоянно быть на связи. Надо обязательно решить те вопросы, которые перед нами стоят в плане заработной платы бюджетникам. Анаҩс аилатәараҿы Аԥсны Ахада иалхрақәа рҽырзыҟаҵареи рымҩаԥгареи рзы араионқәа ахьынӡазыҟаҵо иалацәажәеит. Иааидкылан асахьа уахәаԥшуазар, алхрақәа рымҩаԥгаразы аԥынгылақәа ыҟаӡам ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Ақыҭақәа рҿы иахьабалак ихнеиуа аиԥыларақәа ҟарҵоит, ақыҭа хадацәа ашәахьа шьҭны Изызган ирасҳәеит, ақыҭа ахада инеиуа дызусҭазаалакгьы ҳаҷкәынцәа роуп, Дила, шәаабеит ҳәа ишахәҭоу аԥсуа шәырԥыл, рызегь ҳаҳтәқәа роуп, ҳаҷкәынцәа роуп, ажәлар бзиақәа ирылҵыз, ауаа бзиақәа ирхылҵыз ауаа роуп, аӡәы игәаанагара убас иҟоуп, акызаҵәык иахьа аҭагылазаашьа маншәалоуп, қыҭацыԥхьаӡа иахьнеиуа ақыҭа ахадацәа ираҳәоуп, уара уицны уцо, уцын агитациа ҟауҵо акәымкәа, инеиуа аԥсуаҵас ишахәҭоу уиԥыл, дудкыл ихахәҭоу. Нас ижәдыруеит, акызаҵәык ипроблема иҟоу, нас ақыҭақәа рҿы иахьа бармашьа аҭагылазаашьа цәгьоуп, ицәгьоуп зысҳәо убриоуп, нас аконтора ҳаирымаз 20-тә, уаҳа алшаҵәҟьом, ақыҭа ахада длеин убра иҳалшоз ала резерв ҳәа иҳамаз аҟынтә убра, нас абра дашьмагьы нас цәгьаԥсышьа амах иҟан, убра иҳалшоз ала убри ацхыраара иазыҟаҳҵеит, анхәагьы убас аҭагылазаашьа цәгьоуп, уа, убра нас уи ԥыхьа 10 шықәса раԥхьа аахижьҭеи, нас уа иҟаз 20-тә еилаҳаит, убригьы аҭагылазаашьа цәгьоуп. Егьырҭ ақыҭақәа рызегьы рҿы ихымҩаԥыргаша ыҟоуп аусҳәарҭақәа, ма ашколқәа рҿы. Ҳажәлар аӡәыкны иалырхуа ԥшӡала дгәырӷьоит, Анцәа дҟаиҵааит. Уаҳа Аԥсны идыслара ҟамло, убри Анцәа иаартәеишьааит, убри ауп сара гәаанагара исымоу, егьырахь ҳазмазеиуп, зегь ҟаҵоуп, излаҳалшо ала, проблема ыҟаӡам. Араион дууп, зыбжьы зҭиуа ауаа ирацәоуп, нас иҳахәҭоу ашәарҭадара инаркны зегьы, нас иахьынӡаҳалшоз зегьы ишахәҭоу еиҿаҳкаауеит, ус еиԥш агәаанагара ҳамоуп. Жәабран 15 рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥысраан афымца амчы аамҭеихша зынӡа иаҟәыхтәуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Практически до конца уже, до следующих восьми нельзя выключать, потому что округа будут поздно работать, они должны свои материалы в ЦИК привезти. Это практически работа на всю ночь. Задачу выполним. Надо обязательно. И транспорт посмотрите, транспорт посмотрите, общественный транспорт, чтобы не получилось, что каждый штаб будет ездить, брать своих, ты за меня голосуй и так далее. Где есть общественный транспорт, он должен работать. Будет правильно, если в чётком соответствии с законом будет избран человек. Это будет и всенародное доверие, это будет, ну, легитимность мы говорим, вот вам и легитимность, когда всё прошло в соответствии с законом. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба Гагра араион аҟны хҩык машәырла рҭахара аус ишахәҭоу еиԥш араион ахадареи азинхьчаратә усбарҭақәеи ахаҵгыларц адҵа ҟаиҵеит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.